Hashtag mabaphila abantu kwilizwe loMzantsi Afrika. Kuyo Dr. Lelo, mahlala bemzonda bemfuna bengazukuthi bazamthini. Nkulumo ziyamlandela zimnamathele bobe zimnamathela ngaba kasekho emhlabeni. Edithi namhlanje manisondele kuni sizwe sintsundu. Ningizimu Afrika. Ngeli langa likhulu libizwa ngolutsha kuthiwa yi-Youth Day. Apho abantu abatsha belilizwe balwa belwela amalungelo wabantu abamnyama. Thina sifika kulo malungelo wayelwelwe. Ndifuna ukuthi nje kumuntu omtsha osekhona ekhaya, umuntu omtsha ufana nomntana. Umntana unexesha lokwenza impazamo angazaziyo ukuba azifuneki, kodwa kuthi ngokukhula ahamba yazi ba into ethile irongo. Ufuna ukuthi kweneneni zomtsundu shukumani bantu abatsha nizithintithe niziphuthaputhe. Kona sinayo ilicense okanye imvume yokuba sizenze impazamo ngoba singabantwana belilizwe, kodwa izidingo zethu sithi abazaziyo uba sidinga ntoni. Abantu abakhoyo abadala ngexesha labo babe nezabo izidingo, nathi sinezethu izidingo. Lixesha loba nathi senze yethu imbali, sifane nolutsha lika-1976 eleqhankqalaza liqhankqazela into yobana malilwele into eyi-Afrikaans elingayamkeliyo esikolweni nezinye izinto ezazikhona ekuhlaleni ngelo xesha. Funa ukuthi nathi lithuba loba sishukume, singabhiyozi sibhiyozela ukuba sebuqwaybeni. Masibhiyoze sibone uba sikhathalelekile kweli lizwe ukuze sizokwazi uba nathi sizeke emzekweni kwala matshantliziyo ayekhona ngo-1976. Ukuba ngumntu omtsha akulolishwa futhi akulobhadi, kulixanduva ukuba ngumntu omtsha, ngoba uthi xa uqabuka ukhula ubone izinto ezirongo ezenziwe ngabantu abangaphambili kuwe, ube nexanduva lokuzilungisa uzitshintshe. Hashtag mabaphila abantu kwilizwe loMzantsi Afrika. Funa ukuthi kunike lutsha lasekhaya zigadeni nizazi uba namhlanje nina nenza ntoni ukuba aba bebatsha ngo-1976 baqhankqalaza balwa kwalweka. Nina namhlanje